Vim tshuav koj teev ntshav tes, kuv thiaj li tsis tau kev mus thawj thiab. Nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mov thiab tshua sawv daws txhua leej txhua tus. Ua tsaug koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis, koj tseem tig los mloog kuv nyob rau sij hawm tam sim no. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws txhua leej txhua tus yuav nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus, tias seb zaj dab neeg no nws ho yuav mus xaus zoo li cas. Txawm muaj ib khub niam txiv yug tau ib tug tub hu ua Txos no. Tus tub Txos no nws muaj hnub nyoog li 17 xyoo. Nws tseem mus tham hluas nkauj nyob rau ib lub zos nyob sab puag tom ntawm tub Txos ntawm lub zos ntawd rau puag sab nraud, muaj ib ncua kev deb li thaj tsam li plaub lav tsib lav ntawd. Ces muaj ib hmo ces Txos txawm mus tham Txos tus hluas nkauj no na. Ces thaum Txos mus txog ces ua cas Txos tus hluas nkauj nrog ib tug Hmoob nyob ua ntej, ces npau Txos taws kawg kiag li. Ces Txos khwv tsis yim li cas tsis laib ces Txos cia li khiav rov qab los tsev. Ces thaum Txos los txog tsev ces Txos chim tas zog, teb los tsis ua, pob kws los tsis dob, niam txiv txib mus hauj lwm los tsis xav mus li lawm. Ces Txos twb chim chim rau ces Txos twb cia yog ib as thiv tom ntej, twb tau ib as thiv, ces Txos mam rov qab mus dua. Ces Txos mus txog, ces hmo ntawd ces ho tus Hmoob tsis tau tuaj. Ces Txos mus txog ces Txos hais rau tus hluas nkauj tias, koj puas hlub kuv tiag, thiab koj puas nyiam koj puas hlub kuv tiag no rau tus hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj ntawd los yeej nyiam hlub Txos thiab ces tus tuaj tham ntawd ces nws tus hluas nkauj yeej tsis tshua nyiam. Ces nws tseem tias nyiam thiab hlub Txos tiag no ces Txos hais rau tus hluas nkauj tias, yog koj nyiam thiab hlub kuv tiag no ces tag kis koj nrog kuv wb mus ua si puag saum roob tsuas no. Ntawm tus hluas nkauj lawv lub zos ntawd ces muaj ib lub roob tsuas siab siab no. Ces Txos rov qab los tsev lawm. Hmo ntawd ces nrog tus hluas nkauj nyob nyob twb lig lig 12 moos ces Txos mam qab los tsev. Ces tag kis tus hluas nkauj ua tshais noj tag ces npaj tsawm nteg ntxiv pab ntaub ntawm mus kaum. Ces Txos tuaj txog ces kom nkawd pawv si no ces muab rab koob rhais rau ntawm lub niag tsho ces nkawd cia pawv si ces nkawd mus txog puag saum roob tsuas. Txos hais rau tus hluas nkauj tias, nyob hauv ntiaj teb no puas yuav muaj tej tug neeg uas yuav kam thiab yuav hlub yus mus tag ib sim no ces Txos tus hluas nkauj kuj hais rau Txos tias, muaj mas, twb muaj kuv ne no ces Txos hais rau Txos tus hluas nkauj tias, yog li kuv hais dab tsi koj puas kam mas yog? Ces Txos tus hluas nkauj kuj hais tias, kam, rau qhov twb txaus siab yuav los yuav Txos no. Ces Txos ntshai tsam muaj ib hnub koj khiav mus yuav txiv lawm, rau qhov Txos tus hluas nkauj ntawd los kuj muaj Hmoob coob coob kawg li, zoo nkauj thiab ces Hmoob coob coob tuaj tham kawg kiag li ces Txos txawm hais tib tug daj ntsuav rau tus hluas nkauj tias, yog li koj puas kam cog lus rau lub ntuj thiab daim av no hais tias koj yuav hlub kuv mus tag ib sim? Ces Txos tus hluas nkauj tias, Txos niag hluas nkauj txawm hais daj ntsuav tias, es koj puas kam es cog lus thiab hau ntshav tes thiab mas no ces txog tseem tias kam ho, yog tias haus ntsa tes thiaj meej no ces Txos tseem mus de lawm ib daim nplooj ntse los ces nkawd tseem muab rab koob coj los nkaug taub ntiv tes yuav tsuag ntshav poob ob peb tee rau hauv, xub nkaug tus hluas nkauj tas ces los nkaug Txos ces Txos twb tsis tshua kam tiam sis mas, Txos twb tsis tshua kam tiam sis mas niag hluas nkauj muab txeeb, muab tib rub sab tes los ces tib nkaug ces poob yog ib tee rau hauv xwb. Ces ntxiv niag hluas nkauj cov ces niag hluas nkauj tias yog tias koj hlub kuv tiag ces haus no ces niag hluas nkauj haus kiag qhov me ces muab rau Txos ces Txos cia li haus thiab ces nkawd cia li haus tag ces nkawd twb nyob tas su nkawd mam qab los tsev. Ces thaum nkawd los txog tsev ces Txos tseem mus tsev lawm. Ces hmo ntawd ces Txos ho tsis tuaj nrog tus hluas nkauj nyob lawm. Ces tus Hmoob tuaj tuaj ntawd kuj tuaj nrog Txos tus hluas nkauj nyob thiab, nyob rau hmo ntawd thiab. Ces tag kis ntawd ces Txos tseem mus laij hav zoov lawm. Txos mus laij hav zoov lawm ces hmo Txos mus tham tus hluas nkauj ntawd los nkawd haus ntshav tes los ces hnub thib ob ces Txos pais yos hav zoov tau ob hnub ces yog hnub thib peb, hnub thib plaub ntawd ces niag hluas nkauj, Txos niag hluas nkauj niag hluas nraug ntawd cia li tuaj muab Txos niag hluas nkauj zij lawm lauj, coj kwv tij tuaj muab zij lawm lauj ces zij yuav lauj ces hnub ntawd ces Txos ces pob ntseg kub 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 ib hnub, Txos mas xyu li xyu. Ces Txos twb mus laij hav zoov tau peb hnub plaub hnub tsib hnub ces Txos twb tsis paub txog Txos niag hluas nkauj tom tsev ces twb mus yuav txiv lawm. Ces Txos niag hluas nkauj tsis nyiam thaum ntawd ces yeej tsis kam yuav li lawm mas ua nyuaj li nyuaj. Peb tag kis hu plig tag ces tias npaj tuaj ua tshoob no, ces tuaj txog ces niam thiab txiv cia li muab yuam yuam ces cia li lam yuav. Yog kom tus ntxhais yeem ces tus ntxhais yeej tsis yeem li. Tus ntxhais ntawd ho yuav txiv nyob rau sab ntawm Txos lawv lub zos ntawd dhau ntawd rau tom no thiab. Txos lub zos ces nyob lub nrab, ho Txos tus hluas nkauj yuav txiv ces yuav rau sab tom ntug puag tod lawm. Ho Txos tus hluas nkauj mas ho nyob rau lub, dhau Txos lub zos rau puag tod thiab. Ces Txos lawv lub zos nyob lub nrab, lawv kuj ho sis ua tshoob tiav ces lawv kuj los, lawv los txog ntawm Txos lawv ntug zos ntawd ces phab ntawd ces ua lub dawm kiag ces Txos ntsia ntsoov tim Txos lawv zos no. Ces txog ntawd ces muaj ib niag dej ntws los pem kev los ces lawv tseem los noj su ntawd. Ces noj su ntawd ces txawm Txos tus hluas nkauj tus Hmoob ntawd yuav ces txawm tias nws pais pob sab tso no ces nws pais pob sab ces cov niag cav thuav su noj ntawd tos no, nyob tos cas mus ntev ces niam tais Ntsuab los ho tsis nrog nws mus thiab ces xav hais tias nyaj yuav tsis yuav cas no ces cas mus ntev luaj ne. Ces ub mus ntev dhau, lawv twb nyob tos li 2 xuab moos 3 xuab moos ces peb mus nrhiav ib tsam nws khiav lawm, tsam tus nyab khiav lawm no ces lawv mus nrhiav ces ub cas Txos tus hluas nkauj cia li dai tuag, muab txoj hlab se los khi caj pas dai tuag, cia li dai tuag zaum, cia li zaum dai tuag, cia li tuag thiab. Ces ub, ib tug nplaig ntev ntev, nplaig hlev cees tuag ib tug nplaig ntev ntev ces niag vauv mus nrhiav ces niag vauv mus pom ces, ub yog, niag vauv tsa hlo suab quaj ces pab mis ces mov tsis khoom ntsaig ces dhia zom zaws mus txog ces nkauj nyab twb pais tus twg. Ces lawv ua nyuaj tshaj plaws rov qab los hais niam thiab txiv tom no, tog tom no nyuaj heev lawm, rau qhov coj nkauj nyab mus tsis txog tsev twb nkauj nyab twb xiam lawm no ces lawv ua nyuaj tas tas li, niam txiv tod los tsav ua nyuaj tas tas li thiab. Lawv sib hais sib hais ces lawv cia li muab rau tog nraug vauv coj mus pam lawm ces hmo ntawd kiag xwb na, ces txo lawv mus yos hav zoov twb tsis tau los, lawv twb tsis paub dab tsi, tom zos no xwm txheej dab tsi, txo lawv tsis tau paub li ces lawv txawm mus yos, txo mus zaum zov nas, txo zaum zov nas, ho pab niag ces mus zov qaib qus pw, ho txo ces txo nqis nram kwj ha mus zov nas nram ib lub hav iav uas muaj ib koog tsawb loj tsawv nyob ntawd thiab ces txo tseem pais zov na. Ces tuaj ob tug nas tuaj ua ke tuaj noj ib lub pob tsawb ces noj sib txeeb noj sib txeeb pob tsawb, ces txo twb nkaus phom rau, tsom zoo zoo teb rau, cas hnov phom nrov nkoov zim ntag tiam sis ua cas tsis pom suab ya li. Ces txo npab, ob niag nas ntawd nws tseem sib txeeb noj pob tsawb tas zog tshuav. Txo rov qab tswm tsuag tsuag tswm tsuag tsuag, rau suab kom ntau zog thiab no, rau suab ntau zog, twb nkaus teb rau, ntsiag to ntsiag mus to tsis hnov ib lub suab ya li. Ces txo tseem xa nyuab kiag ntag, ob tug nas lawv tsis khiav li thiab, tseem tas zog noj pob tsawb saud tsis xum cai txo li, ze ze xwb na. Ces txo rov qab tswm tes thib peb twb nkaus teb rau tes thib peb thiab, ua ob tug nas nrov si los kiag, laib ob tug kiag. Ces txo muab nqa los, los txog ces txo los txog ces cov yawg twb tsis tau los, cov yawg twb zov qaib qus tsis tau los ces txo los txog ntawm chaw ua ntej ces ua cas zaub mov twb ua tau siav tag tib si lawm. Ces txo cav xav qhov ntshe yog cov yawg los ua zaub ua mov tos, txo cav los pw qhav qhav. Ces txo tseem nyuam qhuav pw qhav qhav ua cas siv npau suav, txo siv npau tsaug zog kiag npau suav kiag tias txo mus tham txo tus hluas nkauj no. Txo mus tham txo tus hluas nkauj ces txo tus hluas nkauj tseem hais rau txo tias, Pais, kuv los coj koj wb pais, wb khiav mus. Txo tseem hais rau tus hluas nkauj tias, Ub, es ua cas wb yuav khiav cas, cas wb ho khiav, yog ua cas no ces txo tus hluas nkauj tseem hais rau txo tias, Khiav xwb, seb txo puas nco txo tej lus no ces ub, txo tsis paub tsi ces cia li los muab txo rub ces los muab txo zij ces xa txo sawv tsees tso teg teg tib ntiag txo sab tes ces txo hnov dheev ces txo teg sawv lawm kiag ib teg, muab txo ntiag ces txo sawv tsees tib teg ces ub, txo tsis tau luag li ntawd. Txo tsis tau luag ces tab tom muaj ib tsob niag xyoob plhaub qe nyob ze ntawd txaus txiav kiag ob peb yav xyoob coj los ntawd rau taw loj loj ces txo hlawv xyoob mas pab niag mas yws tsis yws, pab niag mas zov qaib qus tom no mas yws daws dos rau txo, tsov tom ntawd mas tsis tau luag li lauj. Paub tias tsis tau luag no mas txhob coj tuaj. Hlawv xyoob mas nrov cuag npaum li tsov rog sib tua cuag xoom khab xwb. Ces cov yawg zov zov tsis hnov qaib ces cov yawg los txog ces hais rau Txos tias, ua cas koj yuav mus hlawv xyoob es ua nws tej hav no ntxhe ntws xwb? Txos tias, cov yawg, xyov ua cas kuv npau suav txawv tiag tiag. Hais tias kuv tus hluas nkauj cia los tias kom wb mus xwb. Kuv twb tsis paub tias xyov kom wb mus, mus ua tsi thiab mus qhov twg li tsis paub na. Ces kom mus pog nco txog tej lus no ces tsis muab kuv chua tib teg, cas hnov chua, kuv hnov kiag khav khav ces hnov chua ib teg chua npaum li neeg chua kiag teg teg kuv sawv tsees ces kuv hnov dheev los ces kuv tsis tau luag li ces kuv ntuj teb tsaus nti thiab ces kuv ncaj qha tom tsob xyoob kuv txiav xyoob los hlawv. Ces cov yawg ua li no na, yog zoo li no ces yog koj hais tiag los hais dag, hais tiag tiag na. Ces koj puas tau ua hmo, koj ua hmo ces ua hmo peb noj zog. Kuv twb xav tias nej twb ua na, kuv los txog kuv tshaib plab tsawv kuv twb noj peb diav, nej twb leej twg twb los ua hmo ntej mas no ces cov yawg ces tus twg tus xam koj, tus twg tus xam kuv ces ub, cas txawv txav luaj lauj. Thaum lawv mus yuav mus yos ntawd twb cov lauj kaub tais diav twb muab ntxuav tas, twb muab coj los khwb zoo zoo cia ntawm lub txee lawm, ua rau rau khoom ntawd sam ua cas lauj kaub mov ho nyob tom qhov cub, ua tib lauj kaub mov plhe lawm tod. Tsis khwm na cov yawg na. No ces cov yawg pw hmo ntawd ib hmos tag kis kiag ces cov yawg tshua khoom los tsev, tua tsis laib dab tsi li. Hmo tsuas yog tua laib txaus noj ces muab noj tag pem hav zoov ces nqa tsis laib los ces laib ob niag nas ntawd ces cov niag muab ua hmo noj ua tshais noj tag ces cov niag los lawm. Cov niag mov ntawd ces cov niag muab hliv pov tseg tag. Cov yawg tsis kam noj, tsis kam noj ces muab pov tseg tag ces yawg kuj los tsev. Los tsev kuj zoo li tsis muaj dab tsi thiab, kuj tsis muaj dab tsi txawv txav rau lawv thiab ces kuj los tsev ces tag kis Txos txawm, lawv Txos niam thiab Txos txiv pais ua teb no, ces txawm mus kiag ntawm qhov niag hluas nkauj ntawd dai tuag ntawd rau tod ces rau tom ntej zog ces ncaim mam ncaim txoj kev me mus rau pem teb lawm ces Txos txawm los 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 tuaj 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 txog ntawd tuaj mus teb tuaj txog ntawd cas Txos niag hluas nkauj luag ntxhi tawm plaws ntawm txoj kev mus tom Txos niag hluas nkauj lawv luag ntxhi tawm plaws ntawd los Txos ces ceeb tib teg, cas zoo li Txos plaub hau xob xob tas zog. Ces Txos niag hluas nkauj tawm plaws ntawd los ces Txos plaub hau xob xob tas zog ib ce mas zoo li pob qav kaus nce du lug thoob plaws ib ce ces Txos twb muaj ntsis txias siab qhov muab Txos chua ib teg ntawm npau suav ntawd ces dhia los khawm nkaus Txos tes tias, Koj pais dab tsi na? Kuv pais pem teb. Txos hais ntawd ces, Wb pais, pais pem teb ces wb pais no ces mus nrog koj ua ib hnub teb no ces Txos tsis paub Txos txawm coj mus ua teb no na. Ces coj pais ces Mus ces txom niam thiab txom txiv lawv los tsis paub hais tias yog tus ntxhais ntawd thiab no, lawv yeej paub tias muaj neeg xiam ntawd ntag tiam sis tsis paub tias yog tus ntxhais ntawd no. Ces lawv twb ua ua teb ib hnub ib chim tsaus ntuj, lawv maub los tsev los txog ntawd ces tus hluas nkauj tias, Es kuv pais tsev kuv rov qab. Ces txom tias, Cia kuv xa koj pais mas. Ces nws hluas nkauj tias, Kav liam, tsam koj niam neb tsis xyeej sij hawm ces koj kav tsij pais no ze ze tos ces kuv mam mus kuv laib kawg no. Ces Txom kuj xyov yog tus hluas nkauj ntawd ua txov siab thiab cas Txom cia li kav liam, Txom cia li tsis xa mus. Ces niag hluas nkauj kuj mus lawm thiab. Ces Txom, niam Txom nkawd tseem los tsev, thiab Txom txiv lawv tseem los tsev. Ces tag kis lawv tuaj rov qab tuaj teb na ces tseem rov qab ntsib thiab ntag lauj. Ces ub, ntim qaib vom qhav li qhav tuaj rau Txom lawm. Ces tuaj ces Txom tseem tsis mus tham li na, rau qhov nruab hnub ces yeej tuaj nrog ua teb tas li ces hmo ntuj tseem tsis mus tham li lawm no na. Txom kuj tseem tsis tau paub hais tias yog zoo muaj xwm txheej li ntawd ces Txom tseem tsis paub li ces niaj hnub nrog Txom mus ua teb, ntim qaib vom qab qab rau Txom lawv noj, tua qaib tas li, tuaj mas txhua txhua pluas, ntim su qe, ntim su ces yeej yog ntim qaib xwb. Ces los kiag tom qab no Txom ib leeg mus teb no, ces tseem tsis tshwm ntawm kev os. Ces Txom mus ua ua teb ua ntej cas ib pliag pom ev kiag lub kawm lawv qab taug txoj kev pawg sab tid tuaj. Txom tuaj puag tim no saib mas nws mus kev mas nws tsis khwm li Txom tus hluas nkauj li. Mus kev Txom pheej saib tsis khav ces pom tib tug dub nciab hos tib tug mas tsam li tsam. Tiam sis Txom laim muag pom ces Txom tseem tsis xav tias yog dab tsi li, tsis nco qab khwv txog tias yog dab tsi. Cas los ze zus ze zus ces Txom teb ntsia khav cas yog Txom niag hluas nkauj luag ntxhi rau Txom xwb. Ces Txom txawm, nws tuaj txog ces nws txawm tias, Txom, koj tuaj ntej sav, los mus noj su no ces Txom nkawd tseem los noj su thiab. Tseem los noj su ces ntim qaib ces Txom txawm tias, Ua cas zoo li kuv niam tais thiab yawm txiv lawv twb tsis tshua muaj qaib na, ua cas kuv tus hluas nkauj no yuav mus ntim qaib txhua txhua pluas xwb, yog lawv siv tu qaib tus twg ne? Kuv mus txhua txhua zaus mas yeej tsis muaj qaib coob no na. Ces Txom tseem xav li ntawd hauv siab ntag. Ces tsis hais thaum twg yog tias tus hluas nkauj ntawd tshwm plaws qhov twg ces Txom ces ib ce ces pob qa kaw sawv zaws ho, ib ce plaub hau ces xob laim laim xwb, ces ib ce laim dais xwb. Ces Txom zoo li Txom cav pom kiag tus hluas nkauj Txom ceeb kiag ceeb kiag ces Txom tseem xav ntawm Txom siab tias npab cas zoo tus hluas nkauj no cas zoo li kuv lub siab tsis tshua npuab kiag ne no ces Txom tseem, hnub ntawd ces nkawd ua teb tag ces Txom tseem los lawm. Ces hnub thib ob ces cas zoo li lawv rov qab tuaj, Txom niam thiab Txom txiv nkawd tuaj tib si ces nws tsis pom tus hluas nkauj lawm, tsis pom tus hluas nkauj nrog lawv tuaj lawm ces lawv mus ua teb ib chim ces Txom ua ua teb sab dhau ces Txom tseem zaum so ib teg, zaum so tig mus saib pab tim txoj niag ncauj ke tuaj tim tid tuaj cas pom tuaj tib tug txawv txawv tuaj nres twb ywm tib tug dub nciab tid, ntsia ntsia puag tim no yog tib tug dub nciab tsis ntiv li. Ntsia Txos, ces Txos tseem muaj qhov ntxias siab tsawv ntau, cas zoo li plaub hau xob xob tsawv ib ce, tseem sawv pom qhov kawg ne. Ces Txos tseem xav tias ntshe tsis yog neeg no, tus tid ntshe yog pob ntoo dub xwb no. Ces tsis nco qab xav txog tias yog tsis, tiam sis mas pom laim muag pom neeg los ib teg ntag, tiam sis mas cas tsis pom lawm, tsis pom tus neeg lawm, pom zoo yam pob ntoo sawv ntse ntsees tid xwb. Tiam sis cas saib zoo zoo yog neeg thiab, khi khaub hlab zaws thiab, hnav zoo li hnav sev thiab. Kuj ntshai tsawv, ntshai tsawv, tab ua teb ua ua teb thiab ces xav rov qab mus tig mus xauj ib teg. Ua ua teb pliag rov qab tig mus xauj ib teg, cas zoo txawv txawv ne. Ces lawv ua ua teb ib chim ces tsis pom tus hluas nkauj tuaj thiab, ces lawv kuj rov qab los tsev thiab. Ces tias tshuav ib co khoom nyob pem ces kom Txos mus nqa los thiaj tau siv, nqa hlau los nqa txuas leej ntawd los thiaj tau siv. Ces thaum ntawd twb tsaus ntuj thiab ces tag kis ho yuav mus pauj zog ces tsis muaj hlau nrog mus pauj zog no ces kom Txos mus khiav khiav mus nqa txuas nqa hlau pem teb los thiaj li pauj zog no ces Txos tseem twb tuaj txog tim kev tshuam no cas tsw tsw lwj tag zog, tsw tsw phem tag zog. Ces Txos pais kiag pem teb, pais txoj kev ncaim pem teb cas tsw tsw lwj pais ne, ho zoo li plaub hau tab xob tsawv tsawv rau no. Ces Txos tseem taug kev ceev tsawv ceev tsawv, taug ceev tsawv ceev tsawv ceev tsawv. Ces Txos mus txog pem tsev teb cas Txos niag hluas nkauj ho nyob pem teb ces Txos tseem tias, Koj tseem siv tuaj tom teb no thaum twg na? Ces Txos hais rau tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nkauj kuj hais rau Txos tias, Kuv twb tuaj tos koj ib hnub no, xav tias koj tuaj teb no twb tuaj nyob no tos koj ib hnub no lawm no ces nkawd sib tham sib tham sib tham ces Txos nkawd txawm los tsev ces los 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 txog kev tshuam no ces nws tias nws yuav rov qab mus tom tsev ces Txos txawm tias, Nqa los nqa hlau me me ntawd ces twb tsis hnyav ces Txos mus nrog nws nyob mus tham es ib chim tsaus ntuj Txos mam li los mus tsev no ces Txos hais ntawd ces nkawd twb sib cam sib cam ces ob peb los ntawm kev ntawd ces niag hluas nkauj cam tsis yeej Txos ces niag hluas nkauj cia li hais rau Txos tias, Koj pais sis koj txhob ntshai kuv no. Txos, Yog ntshai tsis na, txawm koj yog neeg yog dab los kuv yeej tsis ntshai li na. Ces niag hluas nkauj Txos nkawd txawm pais ces cas pais pais txog tom ntej zog tom ntej tod cas niag hluas nkauj cia mus ntxuav ntxuav tes ntxuav taw pem lawm, hav dej pem lawm. Nws mus ntxuav nws ntsiag to pem xwb ces tsis hais ib lo lus li thaum nws ntxuav tes ntxuav taw pem ces Txos, Cas coj nws xaim txawv luaj ne. Txos txawm xav zoj tias, Niag ntsej muag no nws txhob txwm ua ntawd nws lub phem ntag. Txos saib pob tw ntau Txos xaiv zuag plias ntse li ntse, yuav muab sim txiav tsawv txiav ntoo rau ub rau no ntag na. Ces Txos ncaj qha mus txog, pog txawm pog pog dab ntawd tseem ntxuav ntxuav taw, txo yawm hlo txo rho ntaj nkaug ua nws. Pog pog dab mas qw suab loj suab yau, qw suab loj suab yau. Ib pliag tag nrho, niag pog pog dab ntawd coj nkawd nce pem hav zoov xwb, npaj txo hais ua cas thib no es yuav mus hav zoov li mus hav zoov xwb mas rau tus hluas nkauj ntawd. Ces txo tus hluas nkauj txawm tias, pais ntawm no pais thiaj li ze, pais no ces lub tsev nyob ze ze xwb os. Ces nkawd tig mus txog pem tsob ntoo, thaum ntawd txo niag hluas nkauj los dai tuag ntawd, txo niag hluas nkauj txawm mus pw ib tug hab nuav rau ntawd ces txo saib ntau txo ntaj xim kav xais rov qab plias thiab ces txo rov qab mus yaws hlo rho ntaj nkaug nrov tsuaj rau txo xa teg tag nrho. Pog mas qw nti hom leej ua ceem ub no. Ces txo, yog npaum no ces ciaj thiab tuag los ntshe yuav yuav koj xwb no. Txo txawm hais ntawd rau tus hluas nkauj ntawd ces tus hluas nkauj ntawd txawm li cas los txhua txhua yam kuv twb muab rau koj tag ces koj tsis yuav kuv ces seb koj hais cas. Ces txo nyuav xwb mas ces nkawd txawm los pem los. Los pem los ces rov qab los nram kev no ces pog pog dab txawm coj nkawd pais puag tim lawv zos ntawd. Ces pho di pais tim lawv zos ces niag niam, nws niam nws txiv tim zos tid nws ho pais teb tas ces ho tsis muaj leej twg nyob hauv tsev ces nkawd txawm pw hauv tsev lawm. Nkawd pw hauv tsev ces nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Hmo no los lig lig lawm ces hmo no peb tso los tham li no xwb, cia tag kis tso peb mam li mloog daim toj nawb. Tsam no los kuj lig lig lawm, sij hawm los kuj tsis tshua lawm thiab na. Twb yog 12 moos tawm lawm, twb yuav 1 moos ces peb mam li mloog daim toj na. Qhov toj qhov no tod ntshe tej zaum kuj tseem lom zem tshaj qhov peb tau mloog dhau los no thiab. Ces cia kom muaj sij hawm tso kuv mam li muab qhov ntawm no rov qab piav rau peb mloog txuas ntxiv mus nawb kwv tij phooj ywg sawv daws.